Sugayunok Isayaki Tangnay hamjatma tai chabansi baya paro belai kai khas rango tai tongfogo tamni himale jeng saimano jeng develop nayo শুধু manthai sokthai manai nai elakao unnoyon ba unnoti khaima baya bono develop ya abno unnoyon ya শিক্ষা ছাড়া develop ngai maya শিক্ষা ছাড়া উন্নত ngai maya শিক্ষা se agugu phainani nangnai শিক্ষা যখন ডেভেলপ হবো পারছে ডেভেলপ নো আপনি বাগৈ আং তিনি নুখা অরবো স্টুডেন্ট রং খুব বড় বলাইকে সরংজাক রসাক মাতাই মুসুক মাবাই তাইসিং রসাক মানি জাগাও থাপরারি মানি মুনু খানারা বলাইকে ফানকারি খানা তাই সাউন গো বেলাইকে ইনকা ফেবা অ সাউন নিছিলে তেও সাউন খাবো সাইজামা সরাই রক student ro asat cerai yak cikon khaya pa khorop mani agum hagin ro pungri man na pasha khorop la nai gana no o yak cikon belai ke yak pa khorop ka ke belai ke pungo norok siwo boro yak pa khorop na ni na oma hage yak pa khorop layo abono sikhano kotor haisi oroni phurungmani nong sarsong phurungmani kaham sudo sarsono nasikingya oro jotoni no responsibility dong sabni himale teacher ni tongma tongnai oro staff ni ma tongnai oro guardian ni ma tongnai jotoni no responsibility dong kaisa school basana ni hingkai kaisa school songsai ti sana ni hingkai student guardian staff jotono teacher ro jara oro naikol tongnai ro jara committee khajar ro borok jotono sakbaksa ba phanbaksa khlainai nojor marinai student rongno ba mo bahai kai student rongno phurungoi tisanani student ro noro pora lekha obosimia শুধু পড়িনানি শুধু oro school phainani pori thanani pora srung phainana abosimiya noro discipline ma maintain ma khlainai discipline no nasigi ma cholinai guardian ni kok ma khananai teacher ni kok ma khananai respect rinani ma sringnai respect na asal haise respect ma rinai teacher ni kok khanadi school pora sringi phaidi haikese nang cherai ka ham hinjak nai haikese student ka ham hinjak nai nang jodi regular class ni je pora rohmani opora no sringi ma phainai kaisa khoroksa cherai ni life khoroksa cherai ni future ba khoroksa cherai want to go ang pora lekha khlai ang tam khlai nai ani life ho ang tam khlai nai abo want to go target khlai pora suna khlayo ang sinani musugo class 7 jona nona aro class 7 oro 90 jona moto student tongo class 7 ang teacher bujanani kobok nai jara class 7 आओ drugs belai ke hamya drugs belai ke chaya hor judi burung jeng jago jeng yak rikhi tamungnai horo khamnai ar drugs sakangka borok thuyogini saimano drugs buijasano chaya na
Pia ba baksa borok gangga drugs no sa utongo. O drugs sama ni bagai borok three tong mai ka baksa buksu borok ro. Abuni bagai drugs no kun motei phano. Drugs no saya ngai tonga ni bagai nai. Jaga wo awareness program ro maklayo sungus kango Agartala wo bo student ro. Nor hai pori tongai. TISF ro. Borok Agartala wo kaisa program khlaika drugs no ta nahar barji hinai nai. Hai kai no nor bo ma sanai buino sarai phano nor bo tabung simi buji ma phainai. Jemon nor ABCD srungai pora mani phema hai. Nor jemon class 1 ni 2 ka 2 ni 5 2 ni 3 hai ke ka nor 7 jara aro sakai kya. Hai kai no nor tabung simi siwi phanya na nangnai. Tabung simi nor ma sanai buino drugs rong ta sadi drugs hamya drugs phalnai sabo drugs sanai sabo drugs phalkai ta mung abo ma bujinai ha rom jago ठीक sakane ya pakro pili mage drugs phalkai rom jago ar drugs phalnai rok gangkai buini borok borok drugs phalinai kuti rang ajiu sanai ke sabo sanai rok gangkai tamo thuyo aboni bagino drugs no tasa digne masao ar drugs sanai thuyo bo thuimung thuya nokni borok susung thuyo bai ke thesai dama drugs sakangga bo chai flaimang tongnai rang pusa bai sinai rang pusa bai kangga tam hainai bufano tekto khainai rang sannai bumano rang sannai apruga bumano businai bufano businai rang riya hanggangai nokni gas cylinder khogi phalsinai nokni bike rok khogi phalsinai rubber rok phalsinai nokni thung buprawi bumani rignai ka hamrok phalsinai a nogo phalnani kri ke tamsinai sikok nokor sinai sikok tam khaisina pruga buni rubber scrap rok phalsin khoksinai buni rubber seat rok khoksinai khogi manja pruga tamungnai bujaknai na bujaknai bilana khogi manja khangga sikok singga enggak biaba o sana simi thuya nogo bikra rasuri kelang thango abuni bagai o drugs sanai borok aste hingkai camang lai phlaiye injection nok naharo aprung gangkai baksa injection kaisono 10-12 jona nahare SIV rok manjagai thango abuni bagai belai ke chaya abuni bagai norok student rok norok serani hoite tori phainai rengai phainai tak serani simi norok saimangka drugs hamya drugs tanah hadi asu jora saimangka na drugs tanah hadi drugs phalai police berom jago drugs sana hinge thuyo asu jora la saimangka bala na abani bagai o drugs manai belai ke hamya nora asu jora te saimani tongdi torkai norok te saimanai ebong norok bunyo mana khaimanai drugs jora te tanah hadi ni nai abani bagai tini belai ke hambai hai ke sarai rok jora te oroni jara teacher tongnai rok phurungnai rok amsu jorale phurungka drugs phalnai romjago drugs sanai thuyo amsu jorate khile phurungka au drugs belai ke hamya ablo jung saimanani dorkar student phan saimanani dorkar jahate student obo tabo awareness khaitongman drugs no hamya hinai nai phaidi norok kahamka poridi kahamka porashuna khlaidi tini norok nong life no norok bahai ke snamnani norok abosyo ভবিষ্যৎ তামুনাই আবশ্যক বুমা বুফানি কক মা খানানাই মোবাইল কম মাতিনাই না মোবাইল কম মাথংনাই নগর থাকা হাঙ্গাই না বুফানো মোবাইল ছানকা বুবানো মোবাইল ছানকা আমদি টাংদে মোবাইল খেলানি সময় খেলা পড়ানি সময় পড়া মোবাইল তুই মানি জরাতঙ্গ তুইয়ানি জরাতঙ্গ পরিনানি সময় হাঙ্গাই মোবাইল একদম তাথংদে মোবাইল এডিটিং মানাই বতঙ্গ না মোবাইল তিমাং জুনু গিয়াদা उनको YouTube logo mobile timang o mobile timang binya khairong tangka hairong ngai hairong to yada baksa to na mobile thumang bo abo hairong ngai thangu aboni bagai mobile asupta thunde mobile thungma bo belai ke khoti ngo cherai ro no